Sepa amyu tul sal. Ngah zo, okay. Ngah maw? Ngah, ngah, ngah. A tawh lam dan mute sak le nanmah run ti sal on si cio maw, nanmah in tuah sak mi kha. Keimah i tuah mi si lo kha, si lo le. Oh. Bawipa ṭha tuk. Nan zaten Jesuh hmin in nan kut ka lo kai hai. Pathian in damnak thar, lungawinak thar lo pe cio hram seh. A dang ka ṭong vak lo mai, kan line a ciang thei lo tuk i, hi a cian lonak hi ni hnih a si an ti. Tuzing Rangoon hi tawk ka lih lai. Leitang i thil a ṭhat lo le khami tikah a ngah thei lo tiah hi tawh lam mithiam pawl an relmi si. I tuzan Thuthang ṭha kan hlawm awk ding cu Luk bung 19, Zakia nun kan zate kan theih ṭheh nain nun i tep hrih lo kan um tam sawn i kan Laimi lakah hin hihi kan hlawm aw ding. Thlacamnak ka nei ta pei. Pa Pathian, tuizan i Thuthang ṭha ngaitu an zaten na thluasuah thar dong hai seh. Natnak an neihmi hmuahhmuah Jesuh na kut nemten tong tham awla an zaten dam ṭheh hai seh. Ka lungawi tuk. Luk bung 19 Zakia nun tuzan ah in hrilsak. Kan zate hnenah a thar in zirh awla, in sim awla, na sunlawinak langter hram aw. In rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Wi-Fi line kan hmang lo lawlaw, data in khati khan kan run ti lawlaw si kha. Wi-Fi line cu a hmun thei lo. Ka run siar ding. Jesuh cu Jeriko khua a thleng i khuasung ah a feh vivo. Pakhatnak ah maw? Jeriko. Jeriko ti hi camsiatmi khua tinak a si. Joshua bung 6 cang 25, 26. Cuihsin Tumkau khuapi tla ti, Dan Peksalnak 34 cang 3 sungah. Cule hi khua hi a mak ti aw danglam. Pakhatnak ah Hagar, sorry, Rahab i umnak, hlawhhlangnu i umnak khua a si. Cuihsin hitawkah siahkhong Zakia khua a si. Marka bung 5 kan zoh asile mitcaw Bartimia i khua a si. Cuihsin Hebru bung 11 cang 31 ah Pathian ngaihsak lo pawl umnak khuapi a ti lala. A khua hi a danglam ve. Ziang ruangah si pei a feh hitawkah Luk bung 19 ah, cun Marka bung 10 ah a fehnak cu mitcaw Bartimia damter dingah. Cuihsin Luk bung 19 ah cun Jeriko a fehnak san hi tumtah a nei ringring. Camsiatmi khuapi a fehnak san cu misual pakhatkhat rundam dingah. Tuiṭum i a fehnak san cu Zakia siahkhong pa rundam dingah a feh. Leitlun camsiatmi ramah Jesuh ziang a rung ṭum tile, nangmah misual, keimah misual run dingah. Hallelujah! Keimah ko suak dingah, keimah phorh suak dingah a rung. Kha kha Jeriko. Cuihsin cang 2nak, cutawkah siahkhongtu upa pakhat a lian zetmi Zakia timi a um. Tawkah siahkhong timi hi phun hnih in an um, Judah pawl dan ah maw? Pakhat cu Gabbai an ti, pakhat cu Mokher ti an ko. Gabbai timi cu minung siahkhongtu an si. Ṭhimnak ah kum 50 tlun nunau cu cuzat khon ding, kum 50 tlun mipa cuzat, kum 25 tlun tin an ṭhen i, khatin cule kum khat ihsin a ziangzat kan la ti kha minung siah an khong. Cule pakhat le cu Mokher timi cu ram man, leilung man, bazar to man, innsak man, mawtaw zin, lamzin feh man. Tu tla ṭhimnak ah Mirang ram hmuahhmuah ah a um thluh. Leilung feh man, mawtaw feh man ti tla khi bill thlat tin an pek ṭul. Aw, kha kha Mokher tin an ko i, bazar an tonak leilung man ti vek kha. Zakia cu himi pahnih i bawi a si. Hi bawi timi anmah i lamṭong ka ti ding, Inhotep tin an ko. Inhotep ti cu siahkhong bawi, mi ropi tinak a si. Hitawkah cang 2nak kan hmuh theimi cu Zakia cu siahkhong bawi a si, milian zet a si a ti. Bawi si, lian si a si. Mizoram ah Liandingpui vanglai hmel ṭha si, lehkha thiam si, zai thiam si, si sarih kom a ni e an ti bangin Zakia hi bawi si, lian si a si ih, asinain a lennak ah hnangamnak a tong thei lo. A bawinak ah ni khat khal a hnangam cuang lo. Curuangah hnangamnak hi bawinak ah um lo ih, lennak ah um lo. Jesuh hnen lawng ah um. Hallelujah! Tuah na umnak ram Singapore a nuam tuk. A nuam tuk nain Singapore ah hnangamnak a um cuang lo. Beidong nan um caan tam tuk. Pathian zaangfahnak in ka va tawivak vivo, ram dangdang Pathian in program in tuahsak vivo ih, Japan um pawl in kan ni Japan nuam bik lo maw in ti. England lam pawl kan ni in ti, Europe ram pawl khi kan ni nuam bik lo maw an ti thluh ih, sinain hnangam pakhat hman ka hmu lo. American khal ah leilung tlun ih vanram fate, vanram tlafual ti an rak kawhmi khal ah beidong tuk tuk ka va hmu tam tuk. Canada khal ah khin kan Laimi a hleice in kan Falam mi hman nupa tong aw thei lo, cozah in sual ruang, nupi beng ruang ih, pi 250 tlun naih thei lo, ke tang ah sil an sut computer in. Cuvek ka va tong hnehhneh, ka sim duhmi cu ram khuitawk ram nuam bik an ti khal ah, khuitawk khal ah ram nom ruang mi hnangam an rak um lo. Hiang pawl cu a lem lawnglawng. Vanrang tang thil hmuahhmuah cu leilung khal a lem, a cem thluh lai ding. Hnipuan kan hrukmi khal a lem, a cem thluh lai ding. Kan lei taksa hman a lem. A tak cu Jesuh. Jesuh kan neih le mi tak ah kan cang. Hallelujah. Hnangamnak taktak ti hi a rak um lo zia. Milian pohpoh nih thei lo deuhdeuh. Duhtawk kan hngawkter tlo thei tla hi maw? Kan len lo ruangah so khaw. Lian tukin, bus panga paruk lai nei in kan inn lamah Kawlram ah ti ṭhepṭhep um nawn ah kan i that thei dah zik lo. Nan mawṭaw cu na a siat. Cutawk ah ralkap pawl an kai ti ve nan thei kei ai buai tuk ding. Tawkah Zakia pathumnak ah, cang thumnak, Jesuh kha zo a si ti hmuh a duh zet nain amah cu mi niamte a si ih, i tlunah mi an tam zet ruangah a hmu thei hrimhrim lo. A pakhatnak Jeriko khua, a umnak khua, a pahnihnak Zakia ih sinak. Zakia sinak lian em em Jeriko khua Pathian zaangfahnak in ka va thleng. Khua sungah kan lut ih zaangfah ten Zakia inn veikhat ten mawṭaw ding ta aw ka ti, driver ka ti ih Zakia inn um lai tuah. Ka inn sang ngaingai a si. A kainak theipi ti kha thei si lo. Sycamore a si. Sycamore kong kan ram ih um lo ruah theipi ti nan let. Khami par kan hung kai Zakia ih umnak tiang kai khi a lak an ti kan hung kir lam le kan zawhnak lamah hitawk ah dollar fang 2 a hlu pe aw ti rak um. A lak mi an ti si thang an kam. Ṭum lam le dollar fang 2 kan pe. Ih ka rel duh cu Zakia ziang ruangah si Jesuh hmuh a rak duh tuk. Lian em em si, bawi em em si, ziangah Jesuh hmuh a duh ti le a liannak ah halremnak a tong lo ih, a bawi sinak ah ka rel zo bang hnangamnak a nei lo ih, Jesuh a nun a hal thotho. Tifinriat par khualtlawng tidai ni, minute, ziang ti pei, sunvu ten tidai par ah an feh nain sunvu an ti hal. Ziangah tifinriat ti cu al cu te, an vot in le ti hal deuhdeuh. Lennak le ropinak a um nain a nun ti a hal thotho. Bawipa a hal. Ka nun in David in sakhi in sih ti, zukneng in zo tidai, leiro in vanruah ti a hal an ngai duah do bangin ka nunnak in Bawipa lo hal a rak ti kha. A nun a hal tuk ziang ruangah ti kha Bible ah an ngan tlem lo. A Zakia ih thuanthu ah bu ah. Aw. A um ih nan thei thei maw ka ṭong? Aw, tu kan thei siapa. Aw, aw, aw. Mi tu kha malte a heng ih, aw. Curuangah hi Kawlram cu hiti hniai hniai kan si ruangah sermon note deuh. Hmaisa bik ah sermon ti lam ah ka duh lam nain culo le mizan tla ka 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 ang cem siang ang lan ka cem ih. Lai nge ṭhat thei lo to ruangah nau le pawl hi Zoom a ka tuahnak pohpoh hi hmaisa bik ah sermon kan thok mai ding. A dang cu langsiat kha le kei ka hrangah cun hmaisa bik ka rel ngah lo le a se ding hi mi ciang kuang lo tete, mi thi rik ringring vek. Ka ti ṭheu ih, ka run rawi duak. Kha hinah hin ziang ruah si cuti lawmmam ih Jesuh hmuh a duh ti le a san a um. Milian tuk a si ih fapa pakhat a nei. A fapa hmin hman an ngan nain Jerome le Josephus in Cule voikhat cu zanriah an ei zik kha nupi zan rawl ei tuah hen na man le kan ei ke cu ti. Hi nau va hruai he a ti. Kotka thingpi tangah to. Awle nang rawl rak la aw la ti va feh. Nau, na nu in rawl la kan ei ding maw ti. Papa um rih, um rih. Voi tam si lo nan tuisun cu ka ning a zak cuang tuk. Tlawng ka kainak ah ka fehnak pohpoh Zakia i fapa, Eiru i fapa, Siahkhong fapa in ti ringring i nan inn khal na pa i fir i ei thupi a sakmi inn so kho. Nan rawl khal na pa i ei ruknak i ngahmi lawnglawng nan hnipuan khal na thei maw? In ti ciamco i midang dang upa pipin ka ning a zak tuk ka pa ka lo sut ta ding. Cuvekin maw na ei ruk? Cutin maw na ei thup? A ti. A ṭong ngam lo. Hoi ei ru ngai ah a ṭong lo, ka pa in let aw, in let lan lo, a si lo le, cuvekin na tuah ngai si le, hi na Runthang innpi hi tluk kan inn mawi a mak. Asinan ka lut nawn lo ding. Fifir inn ah maw ka rak seilian? Fifir maw ka pa na rak si? A ngaihnak um lo ka pa ka ning zak tuk, a ti. Ṭong ngaihnak a thei lo. Cule a vung lut. Rawl ka ei lo, ka nu thawn ei ko, a ti. A vung i nau cu ka sawm rero a duh lo, nangmah va ko hnik, a ti. A va ko tum i an nu in a rak um nawn lo. Zakia cu rawl ei thei lo, kan fapa um nawn lo an ti he lamang maw an hawl ciamco, an hmu thei lo. Nikhat nun, nikhat Zakia cu a fapa ngai fawn. Mi in ka ei rukmi hrekkhat lawng an thei hmang ti lakah ka fapa neihsun tiang a thei zo maw? Ka nupi tiang a thei zo maw? A va zahthlak ve aw, a ti. A ṭawl deuh deuh, tawi cia sabai a cing deuh deuh. Ṭawl reuh rih a cang. Thih ka poi lo. Ka fapa um nawn lo. Ka lian nain zokhal in in upat cuang lo. Zohman in ziang khal ah in siar cuang lo. Thih ta rori ka duh. Beidong em em rak um lai ah Jerusalem ihsin Siahkhong bawi pakhat a rualpa Jeriko ah feh ngelcel i, khuimaw ka rualpa ka leng duak ding a ti, Zakia te inn ah lut. Hei ka rual, dam maw? Ai, na dam lo ti na va ṭawl ve. Ziatin na umdan cu thinhar tuk na bang ka rual ti. Thih ka duh sawn ka rual. Thih ka duh sawn ti. Ziangah ka beidong tuk. Ziangah maw? A fapa thu pawl a sim. A sim i, keimah hi tluk ka hna ngam hi na thei maw? Thei hlah. Jerusalem ah Jesuh timi ra lut. Ka hmuak ve i thupten ani Bawipa hmuh ka duh tuk i thupte ka bih kha nang khal na sualnak Pathian ngaidam si lo in rak ti i lungawinak in ka khat i cuih tlunah Siahkhong hi khavek ka duh nawn lo i suak ding ka ti Rom cozah hnenah ka dil i thla khat suṭin cangan ta aw in ti, thla khat ka ngah hnuah tu hi ka suak. Pia khat hman ka ei ru nawn lo, ka ngah nawn lo nain nitin lungawinak in ka khat. Ni a hung suah le ka hrangah lungawinak thar a suahpi. Ni a tlak le ka thinharnak a tlakpi. A va nuam ve khai Jesuh kha ti. Ai, cumi si hmuh ka duh, Laizo ṭong cun cumi a sing hmuh ka duh ve. Cumi rori ka hmuh ka duh, ton ka duh, a ti. A ra ding, a ra ding a sing nan khua ah a rel amah in Jeriko ah ka lut ding a ti. Hmaizarh ah ra ding ti. Eheu, cu pa rori ka ton ve ṭul a ti. Ziang si tawk Zakia in Jesuh cu hmuh a duh ngaingai ti le a rualpa in Jesuh i ṭhat zia, a ropit zia, a maksak zia a sim i a nun ah tihalnak a thleng. Kannih khal kan piangthar i Bawipa i ṭhatnak kan donmi, kan comi tete kan rel, kan rel, kan rel le cumi hmangin kan rualpi pawl Bawipa an pan ṭheu. Tihalnak an nei ṭheu. Hallelujah. Curuangah Thiang, Mirang ram pawl tla ka va ti ṭheu, mino pawl. Nan ṭuanpi ni ka ru maw, Mirang maw, tawi tete tal, God loves you. A lo duh tuk. Tuah a lo zoh. He take care you. Nan ti ding tawi tete saupi ṭul lo. Cucun an ti hal ding, kei tla zoh hi, Bawipa in damter, in cak nan ti ding, tiah ka ti rero ṭheu i. Cuvek ruangin midum pawl tihalnak nei an um hnuai ni so kho. I, a ṭha, a ṭha, ka hmuh ve ṭul a ti. Curuangah Zakia in Jesuh hmuh a duh ruangah tuahmi pali a nei, kan siar ta ding maw? Cang 4nak. Curuangah mipi hmaiah a tlan ih cutawk lam ih a feh vivo. Jesuh hmuh a duh ah theipi kung parah a kai. Zakia in Jesuh hmuh a duh tuk ruangah a um men lo. Tuahmi a nei. Tuahmi a nei. Mi tampi in ti ṭheu. Ai, siapa, tuiṭum na rat cu crusade ngai ka duh tuk nan an ti. Ka ra si ngai hmen aw te, kan man deuh lo ih thuphan. Thil kan duh taktak mi, usa kan pek tuk mi cu thil dang hmuahhmuah hnakin caan pek poi kan ti lo pi. Jesuh ih a hmin men ka lo duh ti vel a duh lo. A tak duhtu Pathian a si. Hallelujah. Vel a duh lo. Minung lawng si vel duh. Hmelsia nawn khal, ai, na mawi deuh deuh ti cun kan hni hmuhhmau hnar kua vang vumvo mai cu maw? Ti aw. Ai, dum celcel khal na ngau sawt e ti sehla thungai ah kan neih ringring thluh ih minung cu vel kan ngai na. Bawipa cun vel a duh lo. A tak lawng a duh. Hallelujah. A tak duhtu Bawipa si. A ngaingai duhtu Bawipa si. Cule a pakhatnak ah ziang si Jesuh hmuh a duh tuk ruah a tuah ti le caan a pe. Bawi pakhat, busy em em, hnaṭuan ṭul em em pa Jesuh tong ding cun caan a pe. Tutla Thuthang ṭha ngai dingin caan nan pe. Caan ṭha te pe pawl Bawipa in thluasuah thar lo pe cio hram seh. Nan natnak hmuahhmuah khal lo damter hram seh. Nan thinharnak khal lo sem lo sak thluh seh. Amen rak ti cio ah nan mai zawn ah, lu sut men lawn kha ve kha amen ti ding. Ezi lam ta ka la, ka la, ka par thleng lam seh, amen, amen an ti. Nan i khal kha nan aw suah lo khal in nan mai umnak siar ah nan mai thei amen rak ti vut vava la. ABM tuk lawn. ABM lam tuk cu khua hlan khi amen ti ring del. UPC lam na khawm a si oi. Tuyan cu AG lam si pe maw? Amen tu khal zoh hruk tho i kan nei mal tuk i amen a ti ring deuh pauhpauh mi khual ah kan nei. UPC le AG lam ah kan nei. Kanmah ringpi kan ti le kan dam. Pathian thu cu taksa rori in ka rori in aupi ding. Hihi a sunglawi a thupi tuk. Cucu a pakhatnak ah caan a pe. Caan a pe. A pahnihnak ah zohhnik. Ningzah a ruat lo. Bawi upa pakhat, mi pakhat men ruat awla Rom cozah san si cu leilung tlun ah khan a kan Rom thuneihnak leilung tlun ah sang bik i fimnak ah Karik an fim bik i Karik fimnak an leitlun ah khuh i cozah uknak lam cun Rom in leitlun a uk thluh deuh thaw a si. Cutin a rak si i, cumi lai Jesuh ti rung suak tla cu an i ngai cun nep tuk si cu. Zakia cu leitlan tlun ah officer a si cu bawi. Asinain Jesuh a nun a hal taktak ruangah ningzah ruat lo. Mi tampi ziang ruah si an pianthar thei lo ti le piangthar lo in pastor an ṭuan rei, upa an ṭuan rei tikah ka piangthar lo ti an ngam nawn lo. Salem pastor nu Siamah Thla Hnem i kan khua, kan hriaw cia, kan hriaw cia i ka kum cu ka lo sim lo ding. Kum 55 le kum 30 karlak ka si. Ka ningzah thei bik cu pastor ṭuan khan le si. Mopuai le vat vat le, Siamah nang teh na pa fate an dam maw in ti ringring i ka tong lo ti ding le ka duh lo. Ka nei lo ti le ka nei lo ngai si, ton tinkim zo papa Siamah nan pa teh ti um lo ti ringring kum le luan cur co, luan men hman si lo. Cuti ka ningzak pheh le ṭha si lo ti. I, bawi upa pakhat mi hmai tlan ciamco cu ziang tuk ningzah thlak ding. Asinain Jesuh in a hip tuk. Johan bung 6 cang 34 le cuihsin 36 le 64 ah ka pa, cang 44 khalah ka pa in a hip lo ahcun zokhal ka hnenah an ra dah lo ti. Zakia kha hiptu rak nei zo tinak a si cu. Kannih khal tui Thuthang ṭha kan ngai hiar hi sunglam ah hiptu kan nei, kotu kan nei, mi thluasuak kan si. Hallelujah. Na ngamthlak tuk. Cutiin a pathumnak ah mipi hmaiah a tlan. Ruat awla mipi le an tum an sang tuk, bawi pakhat tawi kekki te sui vavai ni vek ti er i si ding cu, mipi hmai tlan ṭaito ding cu ruat awla a mak nasa ding. Ṭhimnak ah nanmah khal nan um tluk, kei khal ka um i lamzin ah kan feh khawm. Nan hmai ah tlan ciamco, nan saifaite in so tui to, saifate bang ka ti tlan ciamco in ti ding. Rongbawltu pakhat, evangelist pakhat, ziang so man hlap tuk tlan tui to rero ai ha in ti ding. Bawi upa pakhat man hlap em em mi lan ciamco hmai kai tlan cu tawi si. Ngahfa bang an mi lak ah lut kur ko vivo ding si ko. Bawipa ton a duh tuk. Bawipa ton a hiar tuk. A nun in a hal tuk. A thinharnak hmuahhmuah la theitu ding ti kha Jesuh a rualpa i simnak khan a nun in ton a hiar tuk si mai. A palinak ah theipi kung ah a kai. Jesuh hmuh a duh ruangah tuahmi pali a nei kha nan kut in non phi cio uh kha. Zakia in Jesuh ton a duh ruangah pakhatnak ah caan a pe. Nanmah tein rak cawng ah aw, nanmah umnak ciar in. Zakia in Jesuh hmuh a duh ruangah caan a pe. Ningzah ruat lo in a feh. Mipi hmaiah a tlan, theipi kung parah a kai, tuahmi pali a nei. Bawipa duhtu taktak cu maw, thil ti a tel ringring, zumnak tel lo, tuahnak tel lo zumnak cu a thi a ti kha. Kan tuah ruang i zumnak nung a si lo, nung cun tuahnak a tel tengteng tinak a si. Tuahmi tuahnak a nei, naute rong suak i naute nung a si cun tuahmi a nei, ziang a ṭap, a ti a hal, naute cu a cang. Cubangin sunglam i nung nei cu. Cutikah, aw, ka siar pek ding, aw. Jesuh cutawk hmun a thlen tikah tlunlam a hun zoh i, "Zakia, zamrang in rung ṭum aw, tuihsun na inn ah ka tlung ding," tiah a ti. A va mak ve. A va mak ve. Hihi pasitor pahnih kan piantharnak, Doctor Hre Kian sermon tiin, tet tiin khan Reverend Edward Hlawn Piang le Reverend Thang Tin Sum an pahnih in tet tiin khan Doctor Hre Kian Falam Biakinn pi a sermon i 80 le tiah maw? Khami ah Zakia thu Reverend Hlawn Piang, "Zakia rung ṭum aw," ti, "Hlawn Piang rung ṭum aw," in ti rori in ka thei. Jesuh khan zan var in ka thlen ka ṭap a ti. Ka lungawi tuk, ka hnenah Jesuh um zo ti ka fiang a ti. A thih zik te ni ah in sim. Aw, hitawkah cutawk hmun an thlen ve tein ruat tawla a thluntu le makta ra, a sual hawl duh rak thluntu, Farasi le hruaitu mak mak le tam em em fawn i Zakia in khuimi bik ti Jesuh ti a thei lo ding. Asinain Jesuh cun a thei. Bawipa in theih lo in nei lo, ziang vek te kan si khal le, ziang vek lo lam te mi aa te kan si khal le, in thei thluh. Hallelujah. Kan pianthar hlan i in thei i kan theih hlan pin in rak ko hruhtu, in hriltu cu Jesuh amah rori kha si. A ṭha tuk aw. Jesuh in a hmu i a ding. Misual pa a hmu i Jesuh a ding i a on zoh. Hmaisa bik ah Jesuh in, "Zakia," tin a hung ko. Kan kawh hlanah a si, in ko. Kan hawl hlanah amah in hawl. Kan kawh hlanah amah in ko. Kan hril hlanah amah in hril. Cumi cu zaangfahnak tinak a si. Zaangfahnak. Minung in kan hawl hmaisa lo, amah in hawl. Minung in kan hril hmaisa lo, amah in hril. Minung in kan ko hmaisa lo, amah in ko. Timote kuat 2 bung 1 cang 9. Ani cun leilung a sem pekin a kawhnak thianghlim in nitin in rak ko si ti. Tawkah Zakia a ti pakhatnak ah. Zakia, rung ṭum aw a ti. Rung ṭum aw ti cu ziang? A sawm. A ko, a sawm. Bawipa in a ko pakhatnak. Bawipa in a sawm. Rung ṭum aw, ṭum men, zamrang ten rung ṭum aw a ti. Ziangah? Jesuh in rundam lohli a duh tuk. Amah duh i amah thlir beiseitu i hnenah Bawipa i zaangfahnak cu a luan a luang lohli. Thli bangin a thleng lohli. Zakia, rung ṭum aw, na inn ah ka thleng ding ti bet lai ruat hnik. Ruat hnik, mi upa, bawi upa pa an hmuah tikah khai, hlawhhlang, siahkhong cu mi hlolak, minung ngai, sa ngai khal a si lo i an ruahmi pa i na inn ah ka thleng ding a ti Jesuh in. A va mak ve. Zakia a ṭong hman, ṭong hman lo. Rung ṭum aw, a ti. Rung ṭum aw. Khatawk ah evangelist pakhat i sermon ka ngai dah. Thei pum thum a pal ṭil a ti. Ka awih lo. Thei si lo pi. A zamrang tuk a tolh phai thei pum thum a ṭil i Jesuh in rak pal bek a ti. Pathian thu khavek rel lai, thuphan capo rak rel kha ṭihnung tuk Pathian thu ah. Khavek kha ṭihnung tuk. Zakia cu zamrang in a ṭum i Jesuh kha a inn ah lungawi zet a tlungter. A inn ah a tlungter men si lo, lungawi zet a tlungter. A va mak em, lungawi zet in a tlungter. Pariatnak ah, cang 8nak maw? Zakia cu a ding i Bawipa ih hnenah cun, Bawipa, Oh, sorry, cang 7nak ka siar lo. Cumi a hmutu hmuahhmuah cu an phunzai hmurhmo i, hi pa hi misual pa ih inn ah a tlung ual, tiah an ti. Jesuh Zakia inn a thlen cu an thinlung tein Judah pawl an mawhthluk thluh. Bawi upa le mithianghlim ṭhaṭha an um thawn, himi mi ropi kan siangpahrang ding kan timi misual pa ih inn a thlen kherkher. Ziangah siahkhong pa inn ah thleng, a va lo lam ve, misual pa inn ah thleng ual, an ti. Cuti an ti kha Zakia in a thei nain a ngaihsak lo. Jesuh lawnglawng a zoh. Cumi amah titu pawl kha, eheu, misual pa in ti si tiin ngaihsak in poi ti sehla Zakia ding ngam lo ding. Minung tampi kan keh le kan vorh in ti dan pawl thupi tuk an ruah ruangah solo sak ngam lo tla kan um ṭheu. Khawm ngam lo tla kan um ṭheu. Cumi si Thufim bung 29 cang 25 ah mi an lo soisel, an lo hmuh dan thupi tuk in na ruah ṭheu, poi tuk in na ruah ṭheu khi na hrangah thil ṭha lo, poi ngaingai a si a ti Baibal in. Mi in ruah dan hnakin Bawipa in ruah dan thupi sawn. Zakia kha a khuapi pawl an lawm aw, lawm naisai hlah, misual pa, rukru pa an ti. Asinain a keh le vorh ih an ṭong cu a ngai poimawh lo ih a ding mai, ziangah a ding ngam, Jesuh a zoh ruangah. Bawipa zoh cu ralṭhatnak. Hallelujah! Zumnak ih Bawipa zoh cu ralṭhatnak. Bawipa zoh le minung zoh cu, milian zoh cu thinnaunak, hmelṭha zoh cu thintoknak, mah le mah zoh awk cu hawmthawh awknak. Bawipa zoh cu kan hrangah lungawinak ni thar a suak. Hallelujah! A mak tuk, a danglam tuk, a danglam tuk. Oh, zoh hnik aw. Zakia ih a ṭongmi kan vun zoh ding maw? Zakia cu a ding ih Bawipa ih ngai hnik. Ka neihmi hrek cu mi farah ka pe ding. Mi farah ka pe ding a ti. Jesuh in pe aw ti lo. A ding ih mi farah ka neihmi hrek ka pe ding a ti si. Jesuh neih cu pek thawn a ṭuai aw. Jesuh neih cu pek thawn a ṭuai aw. Piangthar taktak Pathian hnen ih pe lo vek an men dah lo. Tulai ah ṭhenhra ṭhenkhat thukham thar ah um lo ti an ti ciamco. A um. Matthai bung 23 cang 23 ah Jesuh in ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrim a si a ti. An hmin ka sal lo ding, evangelist hrekkhat tulai kha an buai tuk. Leilung tlun thlarau pa nan pe, Billy Graham te pawl an rak pe thluh. A pe lotu hnakin a petu an lungawi. A pe lotu hnakin a petu in thluasuah an dong deuhdeuh. Ṭhenhra ṭhenkhat men si lo, ṭhenhra ṭhenthum ka pe vivo ih a mak tuk. A mak tuk. Pathian thluasuah in pek dan hi a mak tuk si mai. A mak tuk. Pek in ti hi maw, a farah ruangah a si lo. Khai kan pekmi kha si, Bawipa a let, a let ih a karhter, thluasuah thar pek in duh ruangah a si, i pe uh in tina. Watchman in Bawipa thil thar pek in duh le kan neih cia, in dil hrim ṭheu a ti. Tu tla hi, kei Christmas nan duh le nan tel thei, Christmas hmannak 2010 in Pathian in in zirh. Tanlin Phi tu in bu hmu Kachin ralbawi piangthar cumi i canganmi ka siar in Pathian in thleng. Nikum tla ting 6 ka khawl ih Zoom ih ka sermonnak ah khan kha nan tel thei nan duh duh ka ti, an tel ting 100 lai suak. Fang kan lei, fang khal ka dip khan ei, dip 70 le ti lai. Inn kang le raltlan pawl kan pe i cun khi na cancer ti le sizung um pawl khi tingkhat, tingkhat, tingkhat cia kan pe ve vau i a mak dan cu kum thar ni khat ah phone ka dong i, "Hello, Sia Fai na si maw?" in ti. "Si e, khuitawk in?" ka ti. "USA in si, kei cu maw, Vaphai nu ka si, voikhat na sermon ka ngai dah kan khua ah, cule online tang ka ngai ṭheu. Zaangfah ten maw, nikum thla na cam lai ka cancer ka vorh lam hnawi in at zo khat lam a kai zo ah dingmi kha ka dam i, ka lungawi tuk i, ka lo kuat tum i, ka lo kuat remcang thei lo. Tu ka run lo kuat ding, zaangfah ten in rak pom sak aw maw, ka lungawi tuk," a ti. "Awle," ka ti. Tawkfang in run kuat i, ka lo kuat a rung lut maw, lut te, "Ting 2 si maw?" ka ti. "Sia, zoh ṭha taw la," in ti ani. Ting 50 le ting 2 si cu. Ka pe rero i, Bawipa in tawn laksawng ka ngah te tik le zarhte ni khi voksa cuai nga maw, arsa cuai nga maw, ka lei pastor, evangelist har pawl ka va pe i, nitlak hlanah Pathian in ting 10, ting 20 in rul ringring, Jesuh hmin in ka rel ngam. Tu ramdang ka suak thei nawn lo, crusade camping i kan ram hi ti, tuikum tlai khawng ah khawruk lai ka piat thluh, ralkap rambuai ruangah. Cusi online ka sermon kha ti khan a mak dan hi pe aw la pek in na um ding ti hi maw, a mak tuk. Nauhak pa ten sangper panga le ngate pahnih a pe i bawmrang 12 na rul. Peknak ah Pathian neh ban a si lo. Pathian kan tluk thei lo, Pathian kan rul cawk thei lo. A tak i teptu ka si, a tak in ka co, a tak in ka tep. Jesuh hmin in ka lo sim ngam. Jesuh neih cu pek tel, Zakia in ka neihmi hrek farah zonzai ka pe ding a ti ci. Mi thil la ṭheutu kha petu ah cang. Jesuh nun cu a thleng aw, Jesuh neih cu nun thleng aw. Tuah kel tuah nawn lo i a thar Bawipa duh zawng tuah vivonak ah Thlarau in mi a hruai. Hallelujah. Ka piangthar ti si, rualpi piangthar lo, an duh zawng tuah ve ringring thei, an duh zawng a nung ringring thei hi piangthar diktak si lo. Piangthar cu vanlam mi kan sungah a nung. Kan sung lamah vanlam mi a nung. Hihi a mak tuk, a mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Cui sin ziang a ti bet. Cule ka bummi an um ahcun a let li in ka sam ding a ti. Hi a let li hi maw, Pathian in Exodus bung 19:20-21 lamah mi pakhat in thil a ti sual le a let li in a sam ding ti Bible ah voi li a rak sim. David in Uriah nupi a sualpi tikah David in a let li in kuan seh, tuar seh a ti kha. Bible i Pathian ṭongkam ruangah so kho. Zakia in maw a let li in ka kuan ding a ti. Misual bik a si nain Pathian thu cu amai tawk ten rak thei ve si cu. Judah pawl in rel ṭheumi rak thei ve. A mak tuk, a let li in ka rul ding a ti ci, ka nolh ding, mi thil la ṭheutu kha petu ah cang, mi thil dil ṭheutu kha zemtu ah cang. Jesuh nei manhlatnak hi a va mak tak em. Zakia hi khami Jesuh thawn ton aw hnuah siahkhawng a ṭuan nawn lo i a thawk hnakin a lian deuh deuh, a pe deuh deuh, a lian deuh deuh tiah amai thuanthu bu an ngan kha. Cang 9nak ka run siar ding. Jesuh in a hnenah, "Tuihsun ah hi pa inn ah rundamnak a ra thleng zo. Ziangahtile hi pa khal hi Abraham ih tesinfa a si ve," a ti. A mak em? Jesuh a ding ih mipi hmaiah Zakia hi a piang, Zakia in ka piangthar a ti lo ih, tetti a khan lo ih, Jesuh in a relsak. Hi pa inn ah tuihsun ah rundamnak a thleng a ti. Amah hi Abraham tefa a si zo a ti. Seed of Abraham timi cu Pathian, Abraham tefa ti cu Pathian fa tinak ah Abraham hi vei tampi Bible ah hmang hrim. Abraham cawisannak ka kawh, ka lo ko ih tuah awla ka lo cawisang ding a ti. Vei tampi Pathian dinhmun vek ah Bible a ret hrim. Milian pa thi Abraham ṭaang ah a hung lut a ti kha Paradis khi a caan Abraham. Pathian ṭihzahzah cu Bawipa in maizawm tiah mi cawisang vivo. Mi a cawisang vivo. A tettu ka si. Ka suahnak khua ka ruat le hlanlai kan khualam cu maw khuahnar ih kedam neh an hmu le, ai kan khua bawi thleng si ding kedam neh um zo si pei an ti. Kedam hman an dam thei lo, khuahnar ih kedam neh an hmu le kan khua bawi thleng si ding an ti. Nanmah khal nan si ṭheh sa khua nan suah hlan pi ah. Hinah hin a va mak, Jesuh in a thu a relsak. A va mak ve. Hi pa hi a piangthar, vancung member a si zo ti kha Jesuh in mipi hmaiah a phuang. Piangthar taktak cu mah i rel awk hlanah tlunlam si. Mithar in titu. Nauten ne, nauten ka suak zo, ai in thei au law, ka nu in hring, ai rero ngek ciam cu in hring an ti lo. Naute suak in. In ngaithiam uh la mi thi zo, Benjamin Sumpa khi Lalhmuak Lian. Hmun lai. Letpan sawng camping tuah ka va tlung i, rina, "Siafai," in ti, "Oi, mipa," in ti. "Ziang maw mipa?" ti. "Nau kan nei, mipa kan nei," ti. Si zongah a lungawi tuk, a lungmuang tuk i, khai ni cu a ton pahpah, "Mipa," ti vivo. "Jesuh mipa na ti vivo," ka ti. "Ka ton pahpah, nunau maw mipa sawn an nei," in ti vivo ah ka nei, ti. A lungawi tuk kha, a muang tuk i, a ton pah, "Aw, mipa te," ti vivo. Benjamin Sum rung suah kha, amah le thilauh lisi, pa in hi kum a suah pek in khati, naute lai na thihsan i, a pa hman cing lo in. Kha, i tawk a. Nu le pa hringtu si lungawi. Kan pianthar hin Luk bung 15 cang kha van i vancungmi in Pathian rak thangṭhat a ti. A ropi tuk. Zakia i nun kha Jesuh in vancung member a tisak. Netabik na ka siar ding cang 10nak. Milai Fapa cu a hlomi pawl hawl ding le run dingah a ra a si, tiah a ti. Jesuh i ṭong, Milai Fapa, the Son of Man, a ti ṭheu cu amah le mah kha, nan thei maw, tuihsun a tampi nan ra, nannih cu nan inn ah ka thleng lo. Nan thei maw? Misualpa inn ah thleng nan ti, ti aw. Misualpa nan timi cun i hawl, i duh i, curuangah amah ka tong. Kei cu misual amah vek hawl ah si ka run. Nannih cu nan thlawhter tuk, tuihsun ah kan tong lo. Nan thei maw? Mipi pawl kha nemten a kawk. Hi vek pawl hawl ah so ka run. Nan thei maw? Tuihsun ah nannih nan thlawhter i, nan felawter i, Zakia vek nan suk zo i, nan Bawipa nan hmuahmi thawn kan tong lo. In hmuak nan, in hmuak, ziang ka ti pei, in hmuak ṭhelh thluh nannih cun. Hi pa lawng in i hmuak ngah ti. A va ṭha em. Jesuh bia rero si. Bawipa, Bawipa i titu hmuah vancung ram an lut lo ding. Van i ka Pa i duhnak a tuahtu lawng an lut ding. Jesuh in Matthai bung 7 cang 21 i a ti kha. Phur hmuahhmuah kha Bawipa an tong ngah cuang lo. An hmuak nan Bawipa an na thleng cuang lo, an hmuak ngah lo. Zakia misualpa inn ah kan i khal Bawipa kan kawh ṭheu cun kanmah ah Bawipa a thar in thu in sim ringring, in sim cingcing, in sim cingcing. Thuthang ṭha kan ngaimi Bawipa in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. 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 Amen.